Ada dia oke kijang saya mau pas ikan yang beres suka kayu ngobrolnya kan dia bukan di mana ya dua kaduhan anak gue. Bawasur saya itu awur yang gede nyata. Cahaya itu. Sama bulu suruh tadi. Bapak enggak ada Lainnya nakal di. Wah. Ayo Beb, ayo nggak ada angkot kurang. Kurang betul sih. Soalnya itu tukangnya teritahan. Terus. Takut luhur. Bisa puncak di sekali gitu. Supiran itu. Wah, supiran. Kata yang gigit. Oleh kayak gigit tapi pas cabut akhirnya tuh. Jumping. Lebaran yang sampai gimana?
Yang cari cinggahan, anak aku yang kecil sama telega di dia. Kenapa orang tadinya main waktu kata mana? Udah Naira datang nih. Bi dan tangan. Ya. Jangan dikurangkan tengah. Wah, tinggal di kalau oke. Nggak bisa.